Egille hoyek din age Guwahati sidu ikko bhante mara pocche, Sroddheyo Bipassi Mahathero bhante, high pressure stroke onei mara pocche. Se Sroddheyo bhantere daho karjo sompadon guribatte Guwahati Chakma Student Union-e tarare sot ujubei pocchondoi, ta sombol gocchondoi. Senotte mui Guwahati jidukko Chakma satro satri agon, Chakma Student Union-ore mui hub bap ba janangor, pattur tur janangor, tara ei gom hamanotte mui tarare bahini gorongor. Te bana iyen noi, tara onek somoy hono ekko rugi, hono ekkan iyettun ele malen, bises guri Chakmagun, Tripurattun, Arunachalottun, Mizoramottun ele malen, osukke guri ele malen, sibere tara sahajjo sombol goron, blood donation goron, ba hospitalot admit goranagoi, nana hiju ittedi, jeni lage tara sombol guri etton. Te ei Sroddheyo bhante o mara purineyo tara iyot bekkun ujubei pocchondoi. Manujor har hokke moron eje hono thik nei, har hengori moron obo hono thik nei. Ei songsaran babi do sele malen anu ekkore sigon lage ama jinghanigan, ama iyettan olode ek nijejor soman, nijan bondo ole ar nei ar. Je senotte ei endokken mora mittut milile malen jara gyani manuj, tarattun ekkan sot gyan utpotti oi. Jemon ami hobor pei, Bhogoban Buddho, Buddho obar agendi Siddhartho jokke te rajar puo ijebe te nogor bhromonot lammi, ba tar Kopilabostu nogoran sebatte lammi, sokkene te seran drisso dekkegoi, ekko buro manuj, se porendi olode osukke manuj, se porendi ekko mora manuj, te aro ekko sadhu sonnesi. Ei seran drisso dinei tar monanot iye ekkan gyan utpotti oyede, mor jadi gurinei ghor songsar tyag gurinei mui ei dugottun mukti obar pottan toga puribo guri tar ei gyanan jak. Te senotte endokken mora mittut gele malen jara gyani manuj, tarattun ei gyanan utpotti oi. O, ei manuccho je mocche, ekdin mui hadokkun guri muri pem, ekku je ei manuccho sorol guri puri age, tar morot degon puri age, morot degon edok gurinei ekdin puri thebo. Enok guri mone mone sinde gurinei judi amar henekkonot peyo moronor sinde bhabona, onitto bhabona utpotti oi de oi, seno ekkan dangor gyan. Hintu amar hojonor basen utpotti oi. Borongso do nole ami aro se morabo mujunge mot hei, do nole hara hoi, te iya do nole mot heinei hoccheyo baje, senokkeyo dega jai. Aje senotte ei jinghaniyan olode manuchchuro jinghaniyan olode hub gunnor jinghani, hub mulloban jinghani. Ei mulloban jinghanigan dhormo loi jibon japon gurinei hadele malen manob jibon sartok guri pare. Bekkunor mongol.